Okay, mayroong gabi tanan. Salamat kayo sa matag-usan niya karon. Salamat sa una sa akong kanimalay, Mr. and Mrs. Margaha, family ni ay taga Kapalaran. Salamat po. So, salamat na rin mga bata dari. Apil naman si Ihap. Apil na si Ihap sa musimba. Okay, so akong ipahibalo sa matag-usa nga wala pa natapos ang bulan ato na ipadala ang ato ng kwarta sa misyon. Amen. 5,000 kay gani Wednesday mo ko mag-ihap sa mga sa atong offering nga napunan man o 3,000. So doon na pa tayo sobra nga 1,000 kapin. Ipadala na nato sa wapang tapos ang bulan pag di na ko magula-gula ng misyon. So salamat kayo sa matag-usa nga hatag mga 1,500, 1,500 at dali na okay kung doon na pa tayo dito sobra. So salamat kayo. So ato lang ipadala na kana siguro mga misyonaryo na ito pa siguro ang pugyo. Kaya nga nung paspas mo hatag nila. So dito magdugay, malindog ito itong masako ng naagya sa screen. John chapter 12, 20 to 28 na dahil mo ambak lang na sa 12:32. Okay na mo? Okay, kamay basa sa verse 20, ready, read. And there was a small man gave up the worship of the feast. 21 go. The same day therefore to Philip, which was of Bethsaida, Galilee, saying, Sir, we will see Jesus. 22 go. Philip cometh and telleth Andrew, and again Andrew and Philip tell Jesus. 23 go. Jesus answered and saying, The hour is come, and the Son of Man should be glorified. 24 go. Verily, verily, I say to you, that before the tree fall to the ground dry, it dieth alone, but if it die, it bringeth forth much fruit. 25 go. He that loveth his life shall lose it, and he that taketh his life in his word shall keep it to life eternal. 26 go. If any man serve me, let him follow me, and where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, he will my Father honor. 27 go. Now is my soul troubled, and what shall I say? Father, save me from the star, but his cross came by to the star. 28 go. Father, glorify thy name. Then came there a voice from heaven saying, I have both glorified thee, and will glorify thee again. Then ambak tas 32 go. And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. Okay, apo, tamahan mo lang ito, buhay ng mga Diyos. Salamat kaya mahang nga padayon mi sa pagsimba kanimo nini tunga-tunga simana bisan sa hulga sa ulan amahan. Salamat Ginoo sa imong mga anak nga ani ni kagabion. Daya among kasing-kasing Lord, nakita nimo ang among kasing-kasing walay sekreto kanamo. Kung sa imong tuyo din ang among tuyo din matagaan ng kagdako kay pasalungog sa among kinabuhi. Mano mo lang ito, salamat sa imong pulong. Among ipangamoyo kini imong ulipon nga maghatag ang mensahe tagay isusulti. Tabuni kami sa imong biligon ni madugo. Abuga ang mga evil spirits pinagis tubo ni Jesus Christ. Ug tagay Ginoo klaro ng pagsabot ng matag-usa. Amahan kini among pag-ampo pangaliw po kanimo. Isalig na mo ang tanan ni Jesus Christ among buktong personal manluwas. Amen. Okay? Punta. Ato yung ibasa, ikaw din ug diha pipila ka mga Griego, kani mga Greeks ano niya, mga Greeks ka na din gisulti din religion, mga proselytes mga Gentiles ba nga nag-adapt sa religion sa Judaism. So, mao na sila gingalan dali mga
mga Greeks niya. Inunde, udihay pila ka mga Grigo, uban kanila na mitungas aron sa pagsimba atol sa pista ng slave feast. So, pusa kini sila ni Anthony Felipe, nga taga Bethsaida sa Galilea, o mihangyo kaniya nga nagainon, Sir, buot kami makakita ni Jesus. Si Felipe midool o misulti ni Andreo, o usab si Andreo o si Felipe misulti ni Jesus. 23. Kung si Jesus mitubag kanila nga nagainon, ang takna miabot na. Nga ang anak sa tao, Jesus Christ, kinahanglan paghimayaon. 24. Sa pagkatinood, ako mag-ingon nga kaninyo, gawas ko ang usa ka lugas sa trigo, mahulog, ngadto sa yuta ug mamatay. Kini nagapabilin nga nag-inusara. Apan, kung kini mamatay, kini magadala og daghang bunga. Muli kasagaran sa mga farmer. Then, yun siya nga nagahigugma sa iyang kinabuhi kawad anini. Ug siya nga nagadumot sa iyang kinabuhi nini nga kalibutan, magatipid nini ngadto sa kinabuhing dayon. 26. Kung si bisan kinsa nga tao mualagad kanako, pasunda siya kanako. Ug diin ako atuwa usab ang akong suluon. Kung si bisan kinsa nga tao mualagad kanako, kaniya ang akong amahan magpasidungog. 27. Karon ang akong kalag nasamok ug unsa ang akong isulti. Amahan, luwasa ako gikan nini nga takna. Apan alang nini nga hinungdan, niabot ako nini nga takna. 28. Amahan, hiwayaa ang imong ngalan. Unya dihay miabot nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, ako naghimaya na nini o muhimaya nini pag-usap. O ako, kung ako iga-isa gikan sa yuta mudani sa tanang mga tao nga nakalakop. Kani lifted up yay ang buot pasabot nila ni kana ay maglansang sila tao. Primero ana na itakilid ay ng cross, ana na siya itakilid na siya. Pero doon na ay bangag dito, ang butangan dito so butangan itong cross. Itakilid ang cross na ay ibutang dito ang tao, then patindugo na then katong yan tumoy mo iba ibutang sa bangag o ito mo tindog na mo din ay term yun din nga if I be lifted mo din na buot pasabot niya. Then kanil psikoloha ato masabtan din nga naa din ang Trinity, naa din si Jesus Christ, naa din ang God the Father which is in heaven, then naa din ang Holy Spirit. So, wala mo tayong problema lang, gatuo man tayo ng Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Isa ka Ginoo, tulo ka personas. Wala atong ituhuan. That is very clear in the Bible. Daghang nili mo to ala, pero klaro kayo ng concept na kaya wala mo po ng word Trinity sa Bible. Wala dito, pero ang concept of Trinity naas din kaya. So, ang atong mensahe karon, nagpuluhan siya o Jesus the King, part 2. Amen. Part 2 ni siya. So, ang part 1 na niya siya, mauni atong mensahe atong last Wednesday. Part 1 is the presentation of the King. The presentation of the King. Point A is the method of His presentation. Amen. Si Ginoong Hesus, klaro kayo nga nagpamatuod siya sa iyang identity by fulfilling Zechariah's prophecy. So, ang pag-anyo ni Ginoong Hesus, nagsakay ni siya o kanang as gitag na siya. Ingon dito sa Zechariah 9:9, ingon dito, rejoice greatly, O daughter of Zion, shout, O daughter of Jerusalem, behold, thy king cometh unto thee. He is just
and having salvation, lowly, riding upon an ass, and upon a colt, the foal of an ass. So, mauna yung sakyan, hari ini siya, pero yung sakayan ini ang tubinisaya ng as, tubinisaya ng as. At sila, basta nakasabot na mo kung sa binisaya ng as. So, asno. So, hari siya, pero isakyan niya asno. Dili, kung hari uta, ang sakyan ka ng mga warrior, yung mga kabayo. Pero siya asno. Because, kanini ang pag-anhin niya, in this prophecies, Karya 9:9, dili ni hari nga dumala yun siya sa tibok kalibutan. Ang iyang pagkaharian magpakamatay sa cross. Ang iyang tuyo din kaluwasan. Mauna ang paagi sa iyang amiton sa iyang presentation. Point B, the moment of his presentation, mauna si Ginoong Hesus nagsakay atong made his ride into Jerusalem on what we call Palm Sunday. So ang mga tao nagkuha kanang sanga sa patre ilahang butang sa dalan. Ang uban gani gabubo sila aron mahibalo sila ng tagaan pasidungog si Jesus Christ. Kani hitabuan few days lang niya before his death, and exactly 1 week before his resurrection. So ito pa 1 week, 7 days. Maong yun yung mga number sa Ginoo. Puro mga 7. Now his entrance into Jerusalem on this particular day was no coincidence. Rather, his entrance into Jerusalem coincided exactly with David's prophecy as found in Daniel 9:24-27. Karing Daniel 9:24-27, mauni ang 70 week of Daniel's prophecy. Ang 69 ani niya natuman na. Ang habilin na lang ani wala matuman ang 7 years o 7 weeks of tribulation. Mauna lang ang wala matuman ani niya siya. So, point say, the multitudes at his presentation, ang mga tao. The people who saw Jesus entering the city understood the implication of what he was doing. Therefore, they cried, katong mga tao nagsingkit sila, Hosanna, which means save now or save please, kanang Hosanna. Pero atong mahibalaan na diyan din samtang nagdayag sila ni Ginoong Hesus, ang ilahang mentality is si Ginoong Hesus mo dumala kanila buntog ni Jesus Christ ang Roman government. Mauna ilang una-una, pero si Jesus lain. Ang mga tao nga nagdahig niya, physical ang ilahang pagtanaw ni Jesus Christ, pero Jesus Christ, spiritual. Spiritual ang tuyo ni Ginoong Hesus. Mauna ang part 1. Part 2, ano niya siya, mauna itong isahe karon, the purpose of the king. The purpose of the king, point A is to die for sin. To die for sin. Kaning verses nga ating basa karon paint a clear picture of why this king came into the world. He came to die. His ministry here was not about the preaching, was not about the miracles or the disciples. His entire life was centered around the day he would climb Calvary and be nailed to a cross. His entire purpose in living was to die on the cross. Jesus, before Pilate, mao niya ito mabasa,
John 18:37. Kamay basa lang John 18:37. Ready? Read. I therefore said unto him, Art thou a king then? Jesus answered, Thou sayest that I am a king. This man was I born, and for this cause came I into the world, that I should bear witness to the truth. Everyone that is of the truth heareth my voice. Okay, so muna na ang isulti ni Jesus dito sa tubang ni Pilate. Ang ngayon pangutana ani niya nga pwede na kong research. Ang pangutana na what if the Jews had received him as their king on that Palm Sunday? Would the cross have still taken place? Would the king have still died? Ang tubag ani niya is certainly mamatay ragyapon sila, magpakamatay ragyapon sila. Nabasa na ito na sa Revelation 13:8. Kay katong panahon nilang pag-anhin Jesus Christ, ang giwanan Jesus Christ is kingdom of heaven, kanang millennium. Katong mga disciples niya, they were warned na kamo magwali lang mo dito sa mga Hudiyo, ang iwali ninyo kingdom of heaven, kanang millennium period. So mauna ang iwali. During the time nga mauna ilang iwali, lain ang pamaagi sa Ginoo kay kung mutuo ang mga Hudiyo ni Jesus Christ at that time. Pag humana naa dayon ang tribulation period. Pag humana ng tribulation period, bubalik si Jesus Christ diri as king, then millennial kingdom. So yun ang plano sa Ginoo. Pero tungod kay wala man nila dawata si Jesus Christ, the whole Trinity gi-reject man sa mga Hudiyo. First, gipaanhi gisugo sa God the Father si John the Baptist nga bautismuhan sila tubig para limpyo sila kay naay moabot nga Bisaya. So gihimo na ni John the Baptist pero wala silang tuon John the Baptist, ilang papatay si John the Baptist. So that was the rejection of the Father. Rejection of the Father. Sikan, pag-ari ni Jesus Christ, yun dire sa kalibutan, si Jesus Christ mismo ilang i-reject nila hantod i-balansang nila dito sa cross. Crucified him. Katong mga tao nga nagsinggit nila dito sa pagsulod niya sa Jerusalem. Ang uban ato, maura po naningit nga crucify him, maura po. Salamat. So, gi-reject nila first ang God Father, gi-reject nila ang God the Son. Then, in the power of the Holy Spirit, si Stephen nagwali. Pagwali ni Stephen, gibato nila. Diha paganis Pablo ato. So, Saul pa si Pablo ato. Gibato nila si Stephen, namatay si Stephen, therefore they reject the Holy Spirit. So tulo ang ilang gi-reject, God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Boto nga si Ginoong Hesus, ninyon siya nga si Paul gipawali dito sa mga Gentiles. Mao di ay nautro ang plano si Ginoo. Gikan niadto in the book of Acts, magbasa in the book of Acts. Gikan niadto naanay church age, paghuman rapture, then tribulation, then moanhis Jesus Christ ubanta, then millennial period. Wala na dahil ang nahitabuan niya siya. So, mauna ang tubag sa utana. Kung ato man-notice, Jesus was the lamb slain before the foundation of the world.
Revelation 13:8. Sa ito pa, ang pangutan na whether or not magpakamatay pagbagihapon siya o dawaton siya sa mga Hudyo, magpakamatay rin hapon, mabasa ang nato na sa Revelation 13:8. Kung wala pa siya mamatay, si Jesus Christ, wala pa siya nagpakamatay, then there would have been no remission of sins. Hebrews 9:22. So, mabasa na nato ron. Mabasa na nato na. Kung wala pa siya mamatay, there would have been no salvation possible for any man. Kung ang Hudyo i-receive nila si Jesus Christ as their King, he would still have gone to Calvary. Matuyakon sa Calvary. He would still have risen from the dead and ascended back to heaven. But the tribulation would have happened 7 years later. Muna akong isulti ganihan. So, and then, there would have been the millennium. However, because the Jews refused to have this man rule over them, they opened the door to the church age. They opened the door to the church age and the salvation of the church age. Jesus came to this world for the singular purpose of dying for your sin, for my sin, because He loves us. So, mauna ato mabasa dire, sugdan ato basa dire, Revelation 13:8. Kamay basa na, Revelation 13:8, ready read. And all that fell upon the earth was worship Him, whose names are written in the book of the life of the Lamb's tree and the foundation of the world. Mauna na ang gibasihan nato nga si Jesus Christ magpakamatay ra gihapon bisag dawaton kung gidawat pa siya sa mga audio kay sa 13:8 Revelation, the Lamb slain from the foundation of the world. Then, kung wala pa siya mamatay, walay dili ta mahugasan sa dugo ni Jesus Christ. Hebrews 9:22, kaway basa, read. And all those things which are without purged in blood, without shedding of blood is no remission. Okay, so ingon din sa 22, ug hapit ang tanang mga butang diha sa balaod, gihinluan pinagi sa dugo, ug gawas sa pagpaaga sa dugo, walay pagpasaylo. Mauna nga kita nagpadayon yung tagwali anili ang bahin sa dugo ni Jesus Christ. Now, nagay wapo kayo ang mensahe karon nga very clear kayo from the verses in the book of Hebrews nga ang dugo ni Ginoong Hesus katong iyang ipaaga sa cross, gidala niya dito sa langit. Tuwa karon dito sa langit, sa mercy seat sa langit. Tuwa na dito. So dili ta makaingon dili ta makatuo kanang musaway nga kanang hisgutan yung dugo. Dugay naman kayo na, uga na kayo karon. Ang dugo ni Jesus Christ nagipangka sa cross, gidala niya dito sa mercy seat sa langit. Tuwa sa langit na hantod karon na apala dito. Mauna nga kung mudawat ka ni Jesus Christ nga imong buktong personal maluluwas, katong dugo mao tay itabo niyo. Mauna nga ang tao nga say di na makita ang iyang sala, makita dito ang dugo ni Jesus Christ. So, yun din nagpakamatay si Ginoong Hesus tungod sa iyang gugma sa tao, yun din sa Romans 5:8. But God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Apan ang Diyos nagapakita sa iyang gugma nga ni kanato nga samtang kita mga makasala pa si Kristo namatay alang kanato. So, part B, to draw men unto Himself. To draw men unto Himself. Matapong basa ka na sa 32. Jesus the King is interested in drawing men unto Himself. Before He died, many came to Him in faith. Mabasa na ito dito ganyan 20:22. However, Jesus tells us
that by his death on the cross, and I lifted up, refers to being crucified, many would be drawn to him. So, there is something very compelling about the cross. When it finally dawns on the lost sinner that Jesus hung there for them, when the Spirit of God makes this clear, then it is no longer a foolish thing. It is no longer a thing to be scuffed off like yaga-yagaan and mocked. Rather, it becomes a thing of great power and amazement. So, imo lang huna-hunaon nga ang Ginoo mi-endure sa iyang kamatayon aron pagluwas niya itong nagapo sa sala. And that is almost more than the mind can comprehend. Kung mabasa nato ang Isaiah 53, grabe kayo ang agyagyan ni Jesus Christ sa iyang kamatayon. So, mga igsoon, let us consider what Jesus endured on your behalf, in my behalf. Let it become real to you. So, I am convinced that the lack of sincerity in the church can be directly attributed to a lack of emotion when confronted with Calvary. So the truth of that brutal day does not even move any of those who claim to have been touched by his awesome happening. So naiuban nga, wala lang. Sa ilang pagbati, life, katong gihimo ni Ginoong Hesus dito sa cross is a life-changing power. The cross is still has the power to move. Has it? Ang problema is, has it moved you? Has it moved you? Does it move you still? Christ's primary desire for every life is that men come to know Him. 2 Peter 3:9, ato ra nang basahon doon. God's desire is that you will be saved. Mauna ang pag-anhin ni Ginoong Hesus diri as king sa primero pag-anhin ni nga nagpakamatay sa cross aron lamang kita makabaton ng kaluwasan. His desire is to see you redeemed through the blood of the Lord Jesus Christ. So, and this will only happen when you receive the Lord Jesus by faith and trust His finished work on the cross to save your soul. Ato lang din basahon ang bersikulo niya para masabtan nato. 2 Peter chapter 3 verse 9. Kamay basa na. Read. The Lord is not strange promise, some men of slackness, but is long suffering to us war, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Mauna ang tingo sa Ginoo. Ano mo, yun din not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Kanang repentance dili kaniniya siya dili ni repentance ka muundang kag pagpakasala. Ang buot pasabot ang repentance is utroho nimo imo una. So wala pa ka masig imo una di ka motuo Ginoo. Sa imo una magsigire ang simba ng Diyos. Utroho nimo na ang una biyaan nimo to mutuo na ka musalig na ka ni Jesus Christ. That is repentance. Kaya mo ba sa una bisag bago pa ko believer ang pinako kaning repentance mo unda kag pagpakasala di na mao. Okay, so Colossians chapter 1 Corinthians 1:18. Kaway basa na. Read. For preaching unto us is not entire foolishness, but unto us which the Spirit is the power of God. Wala, it is the power of God. Ang uban, yagaan naman niya, nabi na mag-Very Santo, bural-bural po sila kapilingon. Yaga mo na, ito is blasphemy. So,
Number 3, to duplicate his life in all those who came by faith. To duplicate his life in all those who came by faith. So, si Ginoong Hesus, nakita niya ang iyang impending death as a time of glory. Kasi, nakita niya ang iyang kamatayon nga it's a time of glory. Mangutanag ang ano pa ha? Why? Because wala man kabalo man si Ginoong Hesus nga bisag mamatay siya, dili siya mo stay diha as pagpakamatay. Dili siya mo stay nga kanunay diha sa lugnanan. By His resurrection, Jesus would open the day for all men to be saved. Kaya nabuhi man si Ginoong Hesus, nabanhaw si Ginoong Hesus, kita po mabanhaw po tayo. So, Jesus used a picture familiar to all who heard him speaking. Everyone knew atong gibasa na to, everyone knew na kanang crop could be harvested, seed had to be planted first, di ba? Mais ba o unsa ba diha, trigo man ang iyang example diri. Everyone knew that before a crop could be harvested, seed had to be planted first. As those grains of seed were placed into the ground and died, they provided the means whereby a plant would be produced. So, the new plant possessed the potential to bear thousands of new grains. Because Jesus died and is risen from the dead, He has the power to duplicate His life in every single person who places their faith in Him. That is why si Paul, makaingon siya sa Galatians 2:20. Kami basa ang Galatians 2:20. Read. I am crucified with Christ, nevertheless I believe, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. So, muli kayo nakasot si Paul in the book of Galatians. Dili lang kay si Ginoong Hesus giluwas ta gikan sa atong mga sala, but He also gives us a brand new life. Itagaan ta brand new nga kinabuhi. So, He allows us to live a life that would otherwise have been impossible. This is the essence of being born again. Bisan si Nicodemus gani, ruler, edukado, wa siya kasabot. Na si Nicodemus wala kay isa kasabot, kita pakaha, mao na nga kita pasabton kita maayo unsa na buot pasabot ang born again. Pero lisod kayo na nimo kanang ang kinahanglan bagod og faith, kinahanglan og pagtuo. Born again. So, Jesus takes us like we are and He saves us by His grace. Then, He changes us by His power. Giutro dahil ng Jesus, ang usa kasi utrohon na niya pinagi sa iyang gahong, and He begins to live through us. Siliuhan ta sa balaang Espiritu, and that makes all difference in the world. So, Jesus had a living illustration in the person of Lazarus. Lazarus was living an impossible life, yet it was a reality because of the power of God in Jesus. So, yung anak ko, matagamtam na to, kita kung nawato na to si Jesus Christ itong personal madluwas, madawat po na to ang parehas na nadawat ni Lazarus. So every Christian lives an impossible life. Impossible
Impossible in that we cannot do it in our own. Ang ato salvation, pinaagi lang yun sa gapong libinyan, Isos. We cannot produce the same result in the energy of the flesh. When we allow Jesus to live through us, we are living the abundant life. So, mauna na una kung makabaton ka ni Isos na imong buktong personal maluluwas, then ang imong kinabuhi ingon diri abundant life. Iya haning gisulti sa John chapter 10 verse 10. So this is supposed to be the normal Christian experience. So makapangutana ta, are you living an impossible life? If so, then give God the glory for it, for it is all His works. So, ang kinabuhi sa Kristohanon, lihok gina sa Ginoo tanan. Lihok sa Ginoo tanan, pinagi sa pagpagtuo o pinagi sa pagkampo. Mao ni ang conclusion sa itong mensahe. Mao rin ang conclusion sa atong Isaiah itong last Wednesday. The Jews can say what they will. Jesus is still the King. Men today can do what they please. Jesus is still the King. Folks can live as they please, but Jesus is still the King. And He will have the last word. The only question that remains this evening is this: is Jesus your King? Amen. Do you know Him as your personal Savior? Do you know Him as your personal Lord and Savior? All I am asking is this: are you saved? Maura na atong ikanunay, ipangutana, because we want to be sure that everyone is saved. So with all the proof that we have been given, with all the scriptures we have looked at today, anyone not understand that Jesus is indeed the King. If He is, then you will either face Him in an altar of repentance where you will come to Him by faith and be saved. Or, hindi ka matoo, you will face Him at a throne of judgment where you will be forever condemned. So, what will it be? The King is in the building today or tonight, and He is here for you. Will you come to Him this evening? So, ato lang yung gisulti din para atong ma-challenge ang matapusa for the assurance nga masayad ka. Abin mo, hapit na ba yan mo balik? Hapit na. Kamay na lang kayo. Kamay na lang kayo mo na nga importante kaya nga sigurado ta nga luwas ta. Kaya balik sa Ginoo, magdungan ta payo nito sa langit in the rapture. Nindong tao ka po ta. Kumana naman ang itlon, buhay ng mga Diyos. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong assurance, Ginoo, nga ikaw may anhi sa kalimutan, pero isip o sa kahari. Pero ang imong tumong, mao nga kami makabaton o kinabuhi ng walay katapusan. Salamat kay Amahan. Salamat sa imong gugma, salamat sa imong kaluoy dinhi kanamo. Amahan, salamat Ginoo. Nagibutangan imong pagtuo ang among kasing-kasing. Salamat Amahan nga imo kami giluwas sa among itagaan mo kami everlasting life. Amahan, ining kagabion, makiling unta ang imong idulungog Lord alang sa among pangaliw ko kanimo o
nga matagaan mo pagtagad amahan ang matag usa na tinguha siya ng kasing-kasing. Kaya mong pag-ampo, pangaliw po kanimamahan, isalig na mo ang tanan ni Jesus Christ, ang buktong personal magluwas. Amen. Okay? Dito ta.